วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วม และมาเจริญคาถาถวายแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาและขอกราบอัญเชิญเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย เทพเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ตลอดจนครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ ที่อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ก็ดี ทั่วสากลจักรวาลก็ดี ก็ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดมาร่วมอนุโมทนาบุญในส่วนกุศลนี้ร่วมกัน และร่วมเจริญพระคาถานี้ถวายแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และขออานุภาพแห่งพระคาถาทิพมนต์นี้ จงเกิดเป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอเหล่าเทพเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้เกิดความเป็นมงคล ผู้ใดได้รับฟังพระคาถานี้ ไม่ว่าเสียงนี้จะก้องกระจายอยู่ ณ ที่ใดก็ตาม ก็ขอให้เกิดอานุภาพแห่งการป้องกัน กันอันตราย กันคุณไสย คุณผี คุณคนต่างๆ อวมงคลทั้งหลาย สิ่งไม่ดีทั้งหลายอย่าได้ก้ำกายด้วยอานุภาพแห่งพระคาถานี้ และอานุภาพของบารมีเหล่าเทพเทวดาทุกๆพระองค์ ทำให้มีโชคมีลาภ อุดมไปด้วยโภคทรัพย์เงินทองทั้งหลาย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ร่มเย็นเป็นสุข อายุ วรรณะ สุขะ พละ ร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยก็ดี ก็ขอให้จิตมีพลังอันบริสุทธิ์ จิตมีสมาธิ จิตมีปัญญา มีการพัฒนาทางความคิดที่ดี ตลอดจนการเดินทางทั้งหลาย ขอบารมีอานุภาพทั้งหลาย ของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทุกพระองค์ ปกปักรักษาคุ้มครองลูกคุ้มครองหลาน และเหล่าท่านทั้งหลาย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวง ขออานุภาพคาถานี้ มีอานุภาพกั้นโรคกั้นภัยทั้งหลาย โรคโควิดก็ดี โรคร้ายแรงทั้งหลายขอให้มลายสิ้น ด้วยอำนาจแห่งบทสวดทิพมนต์ และบารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าเทพเทวดาครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ก็ขอให้สำเร็จให้ดลบันดาลประทานพรให้เกิดขึ้นดังปาฏิหาริย์ทุกประการเทอญ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjema. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjema. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjema. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu. Vandāmi buddhaṃ, sabba me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ, sabba me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ, sabba me dosaṃ khamatha me bhante. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayasiddhinimittaṃ. Buddho itipi so bhagavā, buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ, itipi so bhagavā sammāsambuddho, buddho itipi so bhagavā, buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ, itipi so bhagavā sammāsambuddho, buddho itipi so bhagavā, buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ, itipi so bhagavā sammāsambuddho. Itipi so visesehi sese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohiso taṃ buddhapīti. Itipi so visesehi sese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohiso taṃ buddhapīti. Itipi so visesehi sese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohiso taṃ buddhapīti. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya, ปฐวีคงคา พระภุมมเทวา namāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya, ปฐวีคงคา พระภุมมเทวา namāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya, ปฐวีคงคา พระภุมมเทวา namāmihaṃ. Sabbe devābhisādevārakkhaṇādayo piṭakatthaṃ disvāna sabbe yakkhā palāyanti. Sakkassa vajirāvudhaṃ Vessuvaṇṇassa gadāvudhaṃ āḷavakassa dussādudhaṃ yamarājānayanāvudhaṃ misisvā sabbe yakkhā palāyanti. Sakkassa vajirāvudhaṃ Vessuvaṇṇassa gadāvudhaṃ āḷavakassa dussādudhaṃ yamarājānayanāvudhaṃ ime disvā sabbe yakkhā palāyanti. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Sukirtimā supācāro susīlavā supāgato asaddhimā vacera loke saro vā asammito. Sukirtimā supācāro susīlavā supāgato asaddhimā vacera loke saro vā asammito. sukittimā subhācaro susīlavā supākato assasimā vacera loke sarvāsambhito sukittimā subhācaro susīlavā supākato assasimā vacera loke sarvāsambhito sukittimā subhācaro susīlavā supākato assasimā vacera loke sarvāsambhito sukittimā subhācaro susīlavā supākato assasimā vacera loke sarvāsambhito. Vissajanaṃ vessabho iyavaraṃ me vasittanti assotinanti iyavarabhananti yasonanti vissagaraṃnanti viyabhomanti iyarananti vissavadhamaṃ vessadhamaṃ vasokhayaṃ veratinanti vuṭṭhābharanti arahaṃ vasamevati iyavamaṃ varitaṃ sabbovanti yarananti kuraṃnanti arabhovantaṃ tesatho acaya icayamaṃ verasinanti. Om namo jīvako sirasāhaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osathathibbamantaṃ pabhāso suriyācandaṃ komārabhajjo pabhāsesi vandāmi paṭṭhito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo jīvako sirasāhaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osathathibbamantaṃ pabhāso suriyācandaṃ komārabhajjo pabhāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo jīvako sirasāhaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osathathibbamantaṃ pabhāso suriyācandaṃ komārabhajjo pabhāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Na anavarogā byādhi vinassantu, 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 na anavarogā byādhi vinassantu. Ma a u sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์ทั้งชายหญิงทั้งหลายทั้งแผ่นดิน māni mā มา gacchāhi viyabharomi vasinanti arakkho aggicakkhu ti pisekhi aggicakkhu pisekhi ti aggicakkhu sekhi ti pi aggicakkhu khi ti pise aggicakkhu ti pisekhi aggacakkhu aggicakkhu pisekhi ti aggagicakkhu sekhi ti pi aggicakkhu khe ti pise aggicakkhu ti pisekhi aggicakkhu pisekhi ti aggicakkhu sekhi ti pi aggicakkhu khi ti pise. Veyanaṃ varaṃ eyatthānaṃ maro vāci tatthayaṃ verasabho āyanamanti arogā neva rosabhā eva jaraṃ tenanti yaromanti vasonanti iyarathonanti vasomanti rakkho yanamā verathāmanti visatho eyavarante āranante āyavamanti arogā visathānanti bhidhāmanti visakhumaṃ verathanaṃ verasinanti iyavamaṃ varitaṃ sabbo vacanaṃ varogane varitaṃ satthayananti isavananti vasonanti irabhovaṃ kayameva-ranti isayathanante āyathanante varogā āyavamanti visabho vacanante. Yantaṃ varane yatthomanaṃ vora ayavenanti vathomanti yattharāhumaṃ varetayati tattharo etayamaṃ verasinanti yatthāmaṃ verasinanti yatthomante vasāvananti Iyavamahaṃ varitaṃ sabbo, iyavamahaṃ varitaṃ gabbhumaṃ veratinanti, yathā lumaṃ verathaya, ayavamanti yathorananti, yathāhaṃ varitanti, ayavarogā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātummārājikā yakkhagantā bhaddhūrito vessabhussa arahaṃ buddho. ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātummārājikā yakkhagantā bhaddhūrito vessabhussa arahaṃ buddho. ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātummārājikā yakkhagantā bhaddhūrito vessabhussa arahaṃ buddho. ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. Yamuṭṭhu āyu vaṇṇa gaṇha neha dusana so, namo buddhāya. Yamuṭṭhu āyu vaṇṇa gaṇha neha dusana so, namo buddhāya. Yamuṭṭhu āyu vaṇṇa gaṇha neha dusana so, namo buddhāya. Sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassanti. Sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassanti. Sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassanti. Dasaghasamaṃ vijjatu, dasaghasamaṃ vijjatu, dasaghasamaṃ vijjatu, dasaghasamaṃ vijjatu. Dasaghasamaṃ vijjatu, dasaghasamaṃ vijjatu, dasaghasamaṃ vijjatu, dasaghasamaṃ vijjatu, dasaghasamaṃ vijjatu, dasaghasamaṃ vijjatu. Buddhaṃ เป็นยา dhammaṃ รักษา saṅghaṃ หาย Buddhaṃ เป็นยา dhammaṃ รักษา saṅghaṃ หาย Buddhaṃ เป็นยา dhammaṃ รักษา saṅghaṃ หาย Namaḥ padadhātu matthako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dūrassa yadidaṃ Piṇḍapāto disena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogā byādhi antarāyo vinassanti. Nāmabhadadhātu matako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dūrassa yadidaṃ piṇḍapāto disena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogā byādhi antarāyo vinassanti. Nāmabhadadhātu matako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dūrassa yadidaṃ piṇḍapāto disena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogā byādhi antarāyo vinassanti. Buddho kammadhāmo kammacuti sambuddho. Buddho kammadhāmo kammacuti sambuddho. Buddho kammadhāmo kammacuti sambuddho. ขอบุญนี้จงสำเร็จกับเราเทพเทวดาทั้งหลายอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ก็ดี เทวดาทั้งหลายอยู่ทั่วสากลบรมจักรวาลก็ดี ปู่สมกสัมผัสพระปู่ฤาษี 108 พระองค์ มหาเทพมหาเทวีทุกพระองค์ เทพเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน พญาครุฑพญานาคราชทั้งหลาย ท้าวจตุโลกาบาลทั้งสี่ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ พ่อปู่ฤาษี 108 พระองค์ ปู่พระพิราบ องค์ปู่พญายมราช ปู่พญาปุริศาส พญาธนูทอง เทพฤทธิ์ ตลอดจนเทพเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอน้อมถวายบุญกุศลนี้ ขอจงสำเร็จยังภพภูมิของท่านทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนาในส่วนกุศลนี้ร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ และขอบุญกุศลนี้อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย ปู่ย่าตายาย ก็ขอบุญนี้จงสำเร็จไปยังภพภูมิของท่านทั้งหลาย ชั่วกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ Mettāguṇaṃ arahaṃ mettā, mettāguṇaṃ arahaṃ mettā, mettāguṇaṃ arahaṃ mettā. ต่อไปนี้ก็ขอเจริญพระคาถาทิพมนต์ ก็ขออาราธนาบารมีของเราเทพเทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทุกองค์ โปรดร่วมเจริญพระคาถาและอนุโมทนาบุญในกุศลนี้ร่วมกัน และกราบขอพรพระราชทานพรทั้งหลายที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นก็ดี ขอให้พรนี้ ขอพระองค์ท่านทั้งหลายประทานพรให้ลูกหลานจงสำเร็จทุกประการเทอญ Indāsāvaṃ mahāindāsāvaṃ brahmāsāvaṃ mahābrahmāsāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munīsāvaṃ mahāmunīsāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhi vidhādharānaṃ sāvaṃ sabbarogā ariyānaṃ sāvaṃ etena saccena suvatthi hotu. Indāsāvaṃ mahāindāsāvaṃ brahmāsāvaṃ mahābrahmāsāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munīsāvaṃ mahāmunīsāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhi vidhādharānaṃ sāvaṃ sabbarogā ariyānaṃ sāvaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vayaṃ niṭṭhāyante āyaghoraṃ paripicchadiyaṃ vacanaṃ siddhayaṃ tenantarosa jinanti rohamaṃ ve āyatiti thayaṃ iyaṃ maṃ ve yantaropatthaya visaṭṭhānaṃ ve raṭṭhamanti yagholaṃ mahiyabho eyanaṃ varittattaya arante tattaraṃ viyathumaṃ varittattaraṃ veyaragoya araṃ vasananti yattaraṃ varapathiyananti evanaṃ varate tatthayaṃ vasuvanamaro acaraṃ rittarakura ayanaṃ veranaṃ varapariyan parokānaṃ veratinanti Āyavanaṃ me varaṇaṃ veyavaro ācayanaṃ veraso antimāraṃ varatinaṃ vācaya me varaṃ vāsajjanante. Esa bhavaṃ veratanaṃ veratanaṃ viyadhammaṃ veratinanti. Etadayaṃ veraso arahayaṃ nissattaraṃ varo kāyameva araṃ vāsajjinanti. Evadhammaṃ veratinanti. Iyavamaṃ viratanaṃ āyavamaṃ virabhūmanti yivaro kāyaṃ me varatinanti yathomanti asayananti. Buddhamaṃ veratanaṃ asadayaṃ veratanaṃ veyabharaṃ veyatanavaro āyavenanti rasomanti yatharakhummaṃ veratanabhummaṃ asovanaṃ veratinanti. Etayavara āyavanaṃ verasāvanaṃ veyanamaṃ vesabhavaṃ viyahāraṃ kurāya me varatupayaṃ veratinanti. Piyaṃ varamevañca varakittaṃ parittaṃ varasamaṃ veratanaṃ veyanāratuparaṃ viyanaṃ veratanaṃ veyatanaṃ arogane varatanaṃ. Etavaramaṃ veratinanto ayananto vataraṇanto ratanānanto ayarananti arogane varatanaṃ visanāvathumaṃ veratinanti. Iyavamaṃ verasovanaṃ varo āyavamaṃ verasavaraṃ vappajayananti. Isidayavaro kāyane varasaddhameva sovati yatharaṃ varatanaṃ veyanāroganeva āyavanaṃ vesavanaṃ visavanaṃ vicayaṃ verathāyane arakhupayavenanti susaddhayanamaṃ verathāmanti. Varogā āyanavanaṃ verabhūmanti āyavamaṃ verasadayaṃ iyavamaṃ verathayavenanti āyavanaṃ veyavanaṃ viyanaṃ vayanaṃ visavanaṃ vasavanaṃ asuyanaṃ visadaya uayavenanti arakhanaṃ verathāmanti. Uayavaro asanaveyatthitatthiyakhumaṃ varatite athaya vicayaṃ varinaṃ varaṃ kurātayaṃ veratanaṃ varatuya aravenanti acathuyaṃ mavaritabhurame varaṃ vayamaṃ kurapāthaya etanaṃ varaṃ uṇakanaṃ vara āyanaṃ verakhumaṃ vayanaṃ kanaṃ arathinākanaṃ athurānākanaṃ etayanākanaṃ vicayanākanaṃ kanaṃ asunākanaṃ aroganākanaṃ kanaṃ viyanākanaṃ etayanākanaṃ avaronāmanaṃ yaso me rakhumaṃ vayatanavaro kanaṃ veyanaṃ kanaṃ aruṇākanaṃ etayanaṃ kanaṃ viyanākanaṃ vasurānākanaṃ aranākanaṃ isiyanākanaṃ vinānaṃ kanaṃ ayavaranākanaṃ upajjhayanākanaṃ etayanākanaṃ va oramaveyabharaṃ me varatanaṃ veyanāratanaṃ vicayanāratanaṃ etayanaṃ ratanaṃ visanākanaṃ ratanaṃ ucayanāratanaṃ ucayanāratanaṃ etayanāratanaṃ vakhunāratanaṃ etayanāratanaṃ vathuyanāratanaṃ etabhūnanti aranaṃnanti yathokanaṃ veranaṃ kanaṃ yinākanaṃ asunākanaṃ etayavarogābhiyāvinaṃ marokāyane varatanaṃ visanaṃ varakhumaṃ veratanaṃ athayamevati. Iyavamaṃ veratana veratanaṃ veyanaṃ ratanaṃ vathunāratanaṃ vatanāratanaṃ vicināratanaṃ vathunāratanaṃ itayanāratanaṃ etanāratanaṃ vanānaṃ ratanaṃ vathunāratanaṃ ithuyanāratanaṃ kuranāratanaṃ itayaṃ venaṃ veraṃ vara ayameva sovatinaṃ marokāyame ayavamaṃ viratanaṃ veratanaṃ avaranaṃ veyabhoraṃ karoyamaṃ varapajjaya vasumānaṃ varatanaṃ urataṃ varapajjaya etanaṃ varutanaṃ veratanaṃ vicayanārakurakayameva ayavaraṃ upajjaya etayanaṃ vicayanaṃ verathumaṃ veratana veyatanaṃ veratanaṃ veyaṃ urapajjayanaṃ varogane vatanavathupayavanaṃ veratarakhuyanaṃ Ye ca yavanā maṅgalā ācayamhi vācanaṃ varukaṇṇaṃ verācanaṃ urakaṇṇaṃ vayanamāvaraṇaṃ kaṇṇaṃ iyanākaṇṇaṃ vatthuṇākaṇṇaṃ virāṇākaṇṇaṃ. Icatthapavante ārasontamananti ārokayamhi vācanaṃ verātharakumaṃ vāratatabho ecanaṃ verāchinanti ayavaraṅki ayaṃ verācanaṃ vesabhathumaṃ verāsathumaṃ icayavarokayannaṃ vārācanaṃ veyanaṃ rācanaṃ icayanaṃ ācayanaṃ uccayanaṃ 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 ācayanaṃ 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 uccayanaṃ vācana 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 vināvaraṇaṃ verācaya venanti iyavamaṃ varicacakuraṃ vācaya venanti ārokane varatabhumaṃ varicaṃ varitabhovanti varukumaṃ varicaṃ ecanaṃ varukane varadaṃ urapācaya visanaṃ urapācaya mananaṃ urapācaya valakuṇaṃ urapācaya ecanaṃ varukame varatanaṃ visanavakumaṃ verācupācaya venanti ecaṃ varatayatthānave ayavaramniyaṃ urapācaya vasovanitavaraṃ varukame varatanuṃ urapācaya ecanaṃ varukane varanaṃ urapācaya vasunaruṅ urapācaya yicanaṃ urapācaya visanaṃ urapācaya umcanaṃ verātharakanaṃ verabhe ecayavarumaṃ verāthanabhrumaṃ visavanaṃ bhrumaṃ ayaranaṃ bhrumaṃ visākharanaṃ verācanaṃ iyavamaṃ varitaṃ marokābhiyāvinaṃ verāsabhovayathanaṃ verācanaṃ iyavarokayanaṃ me varācinan yacinanti nanto varananti nanto vācanaṃ nikharaṃ venanti nanto vathama venanti nanto yatharananti nanto vatharaṃ nenanti nanto vācayaratthinanti nanto ecayavaṃ varame varakumaṃ varatanaṃ veyanaṃ rācanaṃ icayanaṃ rācanaṃ uccana rācanaṃ visana rācanaṃ ācayana rācanaṃ ecayaṃ varukame varatanaṃ visarakurame vācanaṃ verathamaṃ verācanaṃ āyukharanaṃ verathumaṃ verācanaṃ vicayanaṃ verācanaṃ ecanaṃ varukame varatanaṃ surathinanti araṃ vācapaccayananti arakuyananti isibhavaṃ verācanaṃ ayamā veranaṃ mā varo mā veyana mā āsayanaṃ mā vathumānanaṃ mā asukhanaṃ mā vesanaṃ mā varonaṃ mā veyana mā ayana mā viyana mā ayana mā vana mā mā viyana mā mā visana mā mā ārokane vasavathumaṃ verācanaṃ vathumaṃ vena mā vayana mā viyana mā iyavareti satthayaṃ maro eyavaranti ārokane vasinanti visabho ayavamaṃ verathanaṃ verasa ayavanaṃ viratho ecamaṃ verathanaṃ verakumaṃ veracayanaṃ ārocayati tassitatte ecamā verana mā varokayane arakusamaṃ verācinanti iyavamaṃ varicaṃ sabho acarakurakanaṃ karokayanaṃ kaṇṇaṃ visanakumaṃ veyathumanti isivayaṃ verācinanti ārokā eyaṃ vara veyaṃ vara eyanaṃ vara ayavaro ayavanaṃ verabhomanti ayavaro vācanaṃ visatayakurakaya venanti isivayaṃ veramaṃ varakuyame varaṃ viya ayanaṃ vera ayanaṃ vera ayanaṃ viyanaṃ veyanaṃ vayanaṃ vayonaṃ veranaṃ varanaṃ veyanaṃ viyanaṃ vayonaṃ veyanaṃ vācayavaretāsiranti rakumaṃ varatananti arahaṃ vācame arakumaṃ veyatinanti ārokayame vasavanti iyavamaṃ varitaṃ sabho ecayamaṃ verācinanti isabhavā varitaṃ ecayavaṃ varapacchayā verācinanto arathumaṃ verācinanti nanto acharaninaṃ kurapachinanti nanto ayaraṃ kura ayane varanti Iyamāvananti athomanti araṇanti vaḍḍharaṇanti siddhiyananti aroghanevaraṇanti. Iyavamaṃ varitaṃ sibhivanante arahaṃ veratinanti. Yevaraṃ me varananti yarogāyanaṃ me varanti āyavanaṃ me taṃ vasonanti. Eyavaṃ verabhovarāyanaṃ maṃ verabhovacana veranti arogāyanaṃ me varanti. Esa bhavavenanti varonanti visavananti araṇanti iyanārogā eyavaritaṃ seṭṭhānanti. Om bavaṃ vevaṃ varaṃ me vandaṃ varūpayanaṃ verajjāvandaṃ verabhayaṃ verabhayaṃ viyanāvadhumanti arogā ecayanaṃ veratinanti isananti roghanevaranti āyovaranti siddhinanti isabhavaṃ veratinanti. Veyaṃ varo āyavanante yaratanaṃ veyaraghanaṃ verasinanti āyuvaṇṇavenanti āyuvaṇṇavenanti āyuvaṇṇavenanti. Isidharaṃ varogā me varakumaṃ veratanaṃ vicayanaṃ varogā piyā vinabhumaṃ veratanaṃ ecayanaṃ viratanaṃ verasomanti iragoyananti siddhiyananti arahato vatthayananti iyavanaṃ veranindabho. Veyaṃ varo vācāratataso anti arogāyananti vuṭṭhamaṃ verathinanti isaṭṭhāpayanti visavananti arogā piyā vinaṃ vurapajjayananti evaraṇanti āyavananti visananti āraghamaṃ veratanaṃ veratanaṃ iyabhomanti visaraṇanti isayaṃ kumaṅgalakhame āyavanaṃ viratamaṃ veratanaṃ eyavarogāyanaṃ verathinanti asomanti āyavamanti viṭṭhamanti siddhivanaṃ varogā piyā vinaṃ varogāya me araṃ vasabhavaṃ viyamaṃ veratanaṃ viyanāratanaṃ isināratanaṃ vadhumanaṃ ratanaṃ vacanāratanaṃ ecayanāratanaṃ vicayanāraṃ vacanaṃ veratamaṃ veyabhovacayanaṃ verathinanti yathomanti avayananti siddhiyanaṃ viraṭābhayaṃ me varatanaṃ veyanaṃ ratanaṃ vasunāratanaṃ icayanāratanaṃ vadhumanaṃ ratanaṃ ecayanāratanaṃ vicayanāratanaṃ vadhumanāratanaṃ vicayanaṃ ratanaṃ ecayanaṃ veraso anti araṃ vurapajjayananti varomaṃ varatanaṃ verakumaṃ veratanaṃ icayanāratanaṃ veyanaṃ verasā āyavananti varogā ecathayaṃ verati sabbarovacayanaṃ maṃ varogāyanaṃ veratanaṃ āyuvanaṃ veravanaṃ viyanāvanaṃ vaseyakumaṃ verathomanti āyavamaṃ veratho acayaṃ verathomanti isatayabhovanti nanduvaraṅgame vaccarathoranti yathoranti asomanti buddhaṃ bhisabhanaṃ petabhayaṃ me raghuraṅgajabenanti viyamaṃ verajāyarogāyane varovaciraghurāyane varatinanti yathomanti araghuvaranti yathakumaṃ veratanaṃ vijānantupajayavenanti. Umjanaṃ verasamaṃ veratabhavā āyavamaṃ viyavaro āyavaro vaccaravara veyavaraṃ veyavaraṃ vayanaṃ veyanaṃ vayanaṃ viyanaṃ visanaṃ vesanaṃ vasunaṃ visanaṃ ayanaṃ siddhiyanaṃ vasovanaṃ visavanaṃ vasovanaṃ veyavanaṃ varitaṃ sattho eyavanaṃ varitaṃ sabbumaṃ veratanaṃ iyavaya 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 āyavane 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 idaṃ vatubhāvanti iyavanaṃ upajānītathomanti āyavanaṃ upajayaṃ upajayaṃ iyanaṃ uvayava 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 Iyanaṃ, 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 iyanaṃ. Iyaṃ variyaro atheyya isathe anantarokaṇe ayanaṃ varo nanti ayanaṃ kaṇṇaṃ viyanaha kaṇṇaṃ asuyanaha kaṇṇaṃ. Isana varokaṇe varatanaṃ visanaha ratanaṃ vatthunaha ratanaṃ visanaha ratanaṃ vaṇṇānaṃ ratanaṃ itayanaha ratanaṃ. Isama varokaṇe varatanaṃ visanaha ratanaṃ visanaha ratanaṃ atthunaha ratanaṃ vitthanaha ratanaṃ. Isavaromaṃ viratanaphummaṃ visavanaṃ visavanaṃ vasuvanaṃ varitaṃ varokaṇe varatanaṃ itataya vitaya varitaṃ varokaṇe varatanaṃ visanavattitapharo atayana viratinanti. Itayamaṃ virasomanti itayanaṃ virasomanti ivarakkhamaṃ viyamaṃ virasomanti vithāpanaṃ me vaso. Evaraṃ vevaraṃ vivataraṃ viratanaṃ virathavaṃ varapāṇi varaṃ me varatanaṃ viyakumaṃ viratinaṃ kuvathaya. Evatanaṃ viratanaṃ viratumaṃ virakkhaṇaṃ viyavaro ayane varaṃ vakuvatane varatanaṃ. Evatamaṃ virabho atanaṃ viratinaṃ varukhateyaṃ varapathenanti. Iyavamaṃ varitamuvakarapathenanti arakho ayananti rathomanti avananti varakanaṃ viyanama. Iyanaṃ venama vanama varo me vanama viyanama asanaṃ ma visanama varo ma venama vanama ayanama visanama vakumaṃ venama ayanama. Etanamaṃ venama varokaṇe varanaṃ varapathayanaṃ viratunaṃ varapathayanaṃ viyanaṃ varapathayanaṃ itayana varapathayanaṃ vinanaṃ varapathayanaṃ itayanaṃ varapathayanaṃ viyananaṃ varapathayanaṃ. Viyaṃ marīcaphalaṃ viyavara umaraṃ pesathāraṃ varatinanti yabbhutaṃ pesaphamaṃ viratanaṃ viyavaro. Iyavanaṃ viratinaṃ virapathenanti arakkhaṇaṃ iyabhayane vasonti. Evatana viranti araṃ varata me varatanaṃ viyathāmanti. Iyavamaṃ viratanaṃ visavanaṃ visavanaṃ vasuvanaṃ ayavanaṃ viyana varakume ayanabhrume iyanabhrume ayanabhrume visanabhrume varakkhaṇaṃ viratinanti. Iyavamaṃ varitaṃ satthumaṃ viratinanti. Intayane asu ananaraṃ yenarāyanaṃ ranāranayana ranayanaṃ viratanaṃ viyanaṃ varokha ayavamaṃ varokha. Iyavanaṃ varokaṇe varakkhaṇa viyanama avatumaṃ virasontimaṃ varapathenanti. Iyakhavaṃ virathāmanti araṃ vasabhayaṃ virathomanti ayanaṃ viratanaṃ arukkhaṇe varatanaṃ. Iyatanaṃ vasuma virabho ayakho ayanama avayanaṃ mavayanaṃ mavisavana mavasana mavisana ma arukkhaṇaṃ mavayanama. Etanama visanaṃ mavarana maviyanama asuyanaṃ mavarukkhaṇaṃ maviyanama. Etayanaṃ varukkhaṇe varatanaṃ visayana ratanaṃ visana ratanaṃ athayana ratanaṃ. Etana ratanaṃ visana ratanaṃ vananaṃ ratanaṃ visana ratanaṃ athuyana ratanaṃ. Etayathāpanaṃ viratumaṃ virasabhavanamanaṃ pato aranaṃ pato atana pato atanaṃ pato etayana pato athina pato aranaṃ pato visana pato akaraṇaṃ pato itana pato athana pato esana pato visana pato akaraṇaṃ pato itana pato aranaṃ pato visana pato akaraṇaṃ pato visana pato aranaṃ pato etanaṃ varasenanti. Iyanaṃ vijabhavanaṃ varokame varatumaṃ viratayakharaṃ kisabharo. Etayanaṃ viratanaṃ viyatanaṃ varokabhayāvinaṃ varapathayane arokabhayāvinanti araṃ vakarapathaya. Etayaṃ varukaṇe varatanaṃ vicanā varukame vacanaṃ viranaṃ varapacceya anaṃ varapacceya vicanaṃ varapacceya visanaṃ varapacceya ecanaṃ varapacceya kvaranaṃ varapacceya namanaṃ varapacceya ecanaṃ varapacceya vicanānaṃ varapacceya putthanā varapacceya esanaṃ varaṃ varapayaṃ vareyanaṃ varaṃpeyaṃ vanananaṃ varaṃpeyaṃ ecanaṃ varanaṃ varaṃ varaṃ yanaṃ varapaṃ varayanaṃ varaṃ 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 uyane varaṃ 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 etamaṃ veyyākaraṇaṃ vara ayame varaṃ varakanaṃ varapacceyaṃ varatinaṃ varapacceyaṃ isi bhavā vinaṃ virakume eyana pharaṇanti ārokkhane varatanaṃ vichāpanaṃ me vassevananti isi vanaṃ vesavanaṃ visuvanaṃ vassavanaṃ iccayaṃ veratho varanti. Ecayananti ārokā ecayanaṃ me samme sattho añcethābhavanti. Vasāvenati sabbaṃ isammāphenansa-bho. Vayamaṃ visavasonanti visuddhaṃ vasidhammaṃ vesabhovanti ārokāyanaṃ verasammāsambuddhona-tanti. Iyava-bho evadhammaṃ vesabhāvanantaṃ isīyanaṃ te sabbā ikhammeva-so. Yasati assati usati yatathānanti cakkhummaṃ vatanaṃ verasata-bho antaraṃ varacayanaṃ verakuyananti asakhummaṃ verasananti eyavaraṃ verasaraṃ varacayane varo anaṃ varatiyakuraṃ kayavenanti isi vanaṃ vesavanaṃ vasuvanaṃ visavanaṃ vasuvanaṃ vesavanaṃ vasuvanaṃ visavanaṃ vasuvanaṃ vesavanaṃ veyavaṃ veranaṃ varapacceyananti yaro anaṃ varatinanti ayabharanti ārokā enamaṃ veratanaṃ veyadhummaṃ veratanaṃ veyatharaṃ varapacceya ecayanaṃ veranaṃ varapacceya isi yamāvanaṃ vanaṃ yanaṃ varapacceya vicanaṃ verathāranaṃ varapacceya vacerakuranaṃ verakunaṃ varapacceya esanaṃ venaṃ vanaṃ varasāmeyanaṃ me varaṃ varapacceya ecayanaṃ visathenanti raṃ vara apayaṃ me vaso anna voraphenanti yarāhinanti. Iyavamaṃ varanaṃ veratanaṃ vināratanaṃ visanaṃ ratummaṃ veratanaṃ accayanārokanaṃ vanaṃ ratanaṃ iyavanaṃ viratanaṃ veratanaṃ vasonanti. Eyavamaṃ verakummaṃ veratinaṃ varapacceya varukhane varasammāvisathinaṃ veratinanti. Iyathā vanaṃ veraso yāvaranti yamevanaṃ varotasāyananti. Ecayavamaṃ varapayaṃ varamaṃ varapacceyane varatanaṃ venaṃ varapacceya ayavanaṃ veranaṃ varapacceya vecanaṃ verathomanti. Iyavamaṃ viratanaṃ veyanaṃ varatanaṃ visanāratanaṃ ecayavarokārabhiyāvinaṃ varapacceya isi vanaṃ veranaṃ varokanaṃ veranaṃ kanaṃ ayavanākanaṃ eyamāvarakumme ayanabrahme āvaranabrahme asumanabrahme ayanabrahme eyamaṃ varapacceyanaṃ varapacceyanaṃ veratanaṃ varapacceyanaṃ āvayanaṃ varapacceyanaṃ visanā varapacceyanaṃ visanā varapacceyanaṃ ecanaṃ varokane varatanaṃ visanaṃ varapacceyanaṃ veranaṃ varapacceyanaṃ icanaṃ varapacceyanaṃ. Umbaraṃ veyanbhoraṃ vedandeyatummaṃ varibhū ayavarathisabho vajjinanti viyavaravacceyaṃ varacenanti akummaṃ varitāpharaṃ veratinanti ayavanaṃ varokāya disatthānti aro acanaṃ vecanaṃ uccanaṃ accanaṃ iccanaṃ uccayanaṃ veci ayavaritanti arokane aranaṃ usāmanti iyavamaṃ viranaṃ sabho Ayavamaṃ virāṇaṃ tapocanaṃ niddhāranti iddhi riddhaṃ siddhi siddhi iyavamaṃ varo kāya me antamaṃ varatthi santi nante āyu varanti varoṅantabhāvanti arogāyanaṃti sabbaro. Eyavamaṃ viratanaṃ vidattharanti aroganeva ratanaṃ vissabho ācaya veranti isiyanante ayavanante siddhiyanaṃ nante roganaṃ nante iyavanante uppajjanti saddhinante iyavanaṃ nanti varogananti bharogananti iyavananti isānanti uccayaṃ cetanto ayanaṃ tanti uppayā tanti uppanaṃ tanti kuranaṃ nanti isavananti vudhārananti vacca me vacca dhumaṃ ve sabbavaṃ varo ayavenanti Virabhā ayavenantakura me araṃ varatinanturapathinante yaroganeva ratanaṃ vijanārogameva aranaṃ verasohanti. Eyavamaṃ varagiyanaṃ varapathiyaneva rakumaṃ verakurapathiyanam veratanaṃ vejadhumaṃ veratanaṃ isiyanaṃ siddhinābhumaṃ veratanaṃ visathābhanaṃ petathayaṃ verati sabbaro ayavanaṃ viratanaṃ veyamāvaranaṃ mevanaṃ māvaranaṃ varapathiya ayanaṃ mevanamaṃ venamaṃ venamaṃ vanamāvanamā venamāvayanamā ayanaṃ mevayanaṃ māvayanamāvaruṇaṃ māmāvanamāmā ayanamāmā siddhiyanamāmā riddhinamaṃ māmā kuranaṃ māmā ayanaṃ māmā ecanaṃ māmā ukayanaṃ māmā vasumanaṃ māmā siddhiyanamāmā varoganaṃ varitanti tathayaṃ ecayaṃ varoganeva ratanaṃ varapathinaṃ kurāya me araṃ varati sabbaraṃ venantupayanaṃ varanaṃ varapathiya ecanaṃ varani sabbaro ecanaṃ varaganaṃ varatinaṃ varapacanaṃ veratanaṃ ecanaṃ varakare karome acayavadho manti aroganeva ratanaṃ visathāyanti araṃ kupathiya visavananti arogābhiyā visabho ayanaṃ buddhaṃ pe sabbaro iyavamaṃ varitaṃ sabbo eyavanaṃ paritaṃ sabbo varagane ayanabhumme isavanabhumme ecayarogā añcayanabhumme asubhāvananti isanaṃ bhummā varitaṃ bharogābhiyā vinabhotanti iyavamaṃ varitaṃ siddhiyanaṃ bhubbānanti varogā etabho ayanaṃ bheraṃ marogābhiyā vinaṃ bhorati sabbaro acayanaṃ isiyanaṃ murabhāvanti isabhavaṃ virathābhanaṃ petathayo ecayanaṃ varitaṃ parogābhiyā vinaṃ bhurapathiya venanti esabhavaṃ verataraṃ varapayaṃ vena arahanti rajānanti arahaṃ vatame ayahuraṃ keyabhuvanti ayanaṃ virathana verathana verathanaṃ virathanaṃ visunanti iyavamaṃ virathanaṃ verathanaṃ ayavabho ayavanaṃ viragame ayanabhumme ecaya upajāte saddhinanti iyavabho upāvannabhenanti siddhinanti bhubbānanti rogayananto aradhinanti siddhi siddhi buddhabhanaṃ peyabho arabho manti siddhi thabhānanti sukhantabho iyavaranti tathayaṃ te arogane tassisabho uvayanaṃ ivayanaṃ uvayanaṃ mamāyāviyabho manti siddhi siddhi siddhi. Vetatharaṃ te tatho manti iyavamaṃ verati saddhinanti isiyati satthā bhummaṃ veratinanti iyavaranti subhā. Veñjanatha siddhitha santi arogā iyavamaṃ varitaṃ baroganeva ratanaṃ viyanāratanaṃ sukhayanāratanaṃ ayanāratanaṃ ecanāratanaṃ vadhamanāratanaṃ vadhanāratanaṃ siddhināratanaṃ vuddhanāratanaṃ vadhumanaṃ ratanaṃ Icchana vā bhummi, icchana bhummi, icchana bhummi, icchana vā bhummaṃ virati sabbaro. Irajjhāgatarasā, irajjhāgatarasā, irajjhāgatarasā. Tiyaṃ cato rojinaṃ, tiyaṃ cato rojinaṃ, tiyaṃ cato rojinaṃ. Pisāmaro pusatphut, pisāmaro pusatphut. Somanakariṭṭhātho, somanakariṭṭhātho, somanakariṭṭhātho. Bha saṃ saṃ visathe bha, bha saṃ saṃ visathe bha, bha saṃ saṃ visathe bha. Kha bhubbandhu dhamvakha, kha bhubbandhu dhamvakha, kha bhubbandhu dhamvakha. Vātho no amamavā, vātho no amamavā, vātho no amamavā. Avisuvisānussati, avisuvisānussati. Samuhaneyya, samuhagati, samuhato semāgataṃ bhaddassemāyaṃ samuhanitabbo. Evaṃ ehi na เคลื่อน โม ค นุ ถอน ธ เลื่อน ยะ เคลื่อน หลุดด้วย Namo buddhāya. Samuhaneyya, samuhagati, samuhagato semāgataṃ bhaddassemāyaṃ samuhanitabbo. Evaṃ ehi na เคลื่อน โม ค นุ ถอน ธ เลื่อน ยะ เคลื่อน เลื่อน หลุดด้วย Namo buddhāya. Samuhaneyya, samuhagati, samuhagato semāgataṃ bhaddassemāyaṃ samuhanitabbo. Evaṃ ehi na เคลื่อน โม ค นุ ถอน ธ เลื่อน ยะ เคลื่อน เลื่อน หลุดด้วย Namo buddhāya. Viyamaṃ virattassa dakkhiṇanti yato manti visaṭṭhanti sabbarovacanaṃ veyyadharaṃ veradhinanti āyavanaṃ veradhanaṃ veyyabalaṃ veradhammaṃ veradhinanti āyavaraṃpi sabbaro eyavaranti arahato vacana arahato vacanaṃ arahato vacana arahato vadana arahato icchana arahato ecayanaṃ āroganne varatanaṃ vidanāratanaṃ vuddhanāratanaṃ vidanāratanaṃ ecanāratanaṃ vidanāratanaṃ vuddhanāratanaṃ vuddhanāratanaṃ ecayaṃ varapacayanaṃ varapacayanaṃ vidanā varapacayanaṃ vidanānaṃ varapacayanaṃ ucanāroganaṃ varapacayanaṃ ecanānaṃ varapacayanaṃ. Namabhadra dhātumattako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dukkhassa yadidaṃ piṇḍapāto disena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogā byādhi antarāyo vinassanti. Namabhadra dhātumattako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dukkhassa yadidaṃ piṇḍapāto disena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogā byādhi antarāyo vinassanti. Namabhadra dhātumattako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dukkhassa yadidaṃ piṇḍapāto disena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogā byādhi antarāyo vinassanti. Buddho kammaṭṭhāmo kammacuti sambuddho, buddho kammaṭṭhāmo kammacuti sambuddho, buddho kammaṭṭhāmo kammacuti sambuddho. ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย อินทร์พรหมยมยักษ์ทั้งหลาย เทพเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน องค์พญาครุฑพญานาคราชทั้งหลาย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวธตรัฐ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ ท้าวกุเวรราชาแห่งทรัพย์ ตลอดจนองค์บรมครู พ่อปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ ปู่ฤาษีนารอดนารายณ์ ตาไฟตางัวสามตา ปู่โพธิสัตว์ ปู่เพชรฉลูกัน ปู่วาลมีกิ ปู่ฤาษีมหาฤาษี ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราช ปู่ฤาษีพระพิราบ และองค์บรมครู พ่อปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ พระพิฆเนศ พระนารายณ์ พระพรหม พระศิวะ องค์พระอินทราช พระราหู พระเกตุ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ตลอดจนเทพเทวดามหาเทวีทุกพระองค์ พระแม่ลักษมี แม่ตักกะ แม่กาลี แม่ทุรคา แม่องค์กวัก แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศก และองค์พระแม่ทุกๆพระองค์ ครูบาอาจารย์เทพดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลบรมจักรวาล ก็ขอส่วนบุญนี้บุญกุศลนี้ ก็ขอจงสำเร็จไปยังภพภูมิของท่านทั้งหลาย ขอได้โปรดร่วมอนุโมทนาบุญในส่วนกุศลนี้ โดยพร้อมเพรียงกันโดยเถิด และบุญนี้จงสำเร็จยังท่านทั่วกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ และขอน้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย ผีเปรตผีป่า ผีบ้านผีเรือน พระภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย เจ้าถ้ำเจ้ากุงมารี ก็ขอบุญนี้ จงสำเร็จไปยังของเราท่านทั้งหลาย ไปยังภพภูมิของท่านทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์ ขอให้มีแต่ความสุข ดวงวิญญาณเป็นทุกข์อยู่ ขอไปสู่ภพภูมิดีด้วยอานิสงส์ของบุญกุศลนี้ โปรดนำพาดวงจิตดวงวิญญาณท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขไปสู่ภพภูมิที่ดี และขออุทิศส่วนกุศลนี้ แผ่ส่วนกุศลนี้ไปยังญาติสนิทมิตรสหายข้าพเจ้าทั้งหลายก็ดี ขอรับอานิสงส์ผลบุญนี้ไปด้วย และขอน้อมถวายบุญนี้ แด่องค์ท่านพญายมราช ขอบุญนี้จงสำเร็จไปยังพ่อปู่พญายมราช ณ บัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ Kuvera rājā a u na ma na ma a u ika vi ti tumā ta no na jā li ti. Nāsaṃsimo saṃsimo nāsimo nāsaṃ mo nāsaṃsi เงินทองไหลมา na jā li ti. Kuvera rājā a u na ma na ma a u ika vi ti tumā ta no na jā li ti. Nāsaṃsimo saṃsimo nāsimo nāsaṃ mo nāsaṃsi เงินทองไหลมา na jā li ti. Kuvera rājā a u na ma na ma a u ika vi ti tumā ta no na jā li ti. Nāsaṃsimo saṃsimo nāsimo nāsaṃ mo nāsaṃsi เงินทองไหลมา na jā li ti. Cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipadā sammājīvo cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipadā sammājīvo cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipadā sammājīvo. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Na jā li ti na jā li ti na jā li ti. Ehi ehi namo buddhāya. Ehi ehi namo buddhāya. Ehi ehi namo buddhāya. Na มีเงิน na มีทอง na มีเงิน na มีทอง na มีเงิน na มีทอง na มีเงิน na มีทอง Na ร่ำรวย na ร่ำรวย na เศรษฐี na ร่ำรวย na ร่ำรวย na เศรษฐี Na จงมี na จงมา na จงมี na จงมา na จงมี na จงมา na มามีมา na มามีมา na มามีมา na มามีมา na มีมา na มีมา na มีมา Na สำเร็จ na สำเร็จ na สำเร็จ Na ปาฏิหาริย์สำเร็จ Na ปาฏิหาริย์สำเร็จ Na ปาฏิหาริย์สำเร็จ ก็ขอให้ท่านใดก็แล้วแต่ ที่ได้ฟังบทมหาเทพทิพมนต์ บทสวดทิพมนต์นี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความสุขกายสุขใจ อันบุญกุศลทั้งหลายจากการฟังบทนี้ก็ดี ก็ขอนำพาชีวิตของท่านทั้งหลายพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ให้มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองไหลมาเทมาดังปาฏิหาริย์ เดินทางไปไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ขอองค์พระรัตนตรัย บารมีแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ปกปักรักษาคุ้มครองพวกท่านทั้งหลาย ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ให้มีเมตตามหานิยม มีอานุภาพ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง คุณไสย คุณผี คุณคนทั้งหลาย อวมงคลทั้งหลายจะมิได้ก้ำก่าย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนานเทอญ ให้สมประสงค์ดังปาฏิหาริย์ ให้สมประสงค์ดังปาฏิหาริย์ ให้สำเร็จดังปาฏิหาริย์ทุกประการเทอญ